There we go. We have a minute. Oh, it's 9:30 exactly. Good morning and Chag Sameach, everybody. Good to see all Chag of you on this eighth day of Pesach. Uh, we are going to begin our morning service on page 103 with our morning blessings. Page 103, our morning brachot. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasachvi bina להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ששני בצלמו. ברוך אתה אדוני מלך העולם ששני בן חורין. ברוך אתה אדוני מלך העולם ששני ישראל. ברוך אתה אדוני מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני מלך העולם ממלכים את צדיק גבר. ברוך אתה אדוני מלך העולם שסליקות צורכי. ברוך אתה אדוני מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני מלך העולם מוצא ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן לעייף כוח. ברוך אתה אדוני מלך העולם ותנינו היום וכל יום, מלאכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני חורינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. We continue with Psalm 30 on page 120. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הפכת מזבדי למאכלי, פיתחת שקי ותזרני שמחה, למען יזמרך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי, לעולם עודך. Mourner's Kaddish, page 121. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם לעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו. ואלה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Page 122. ברוך שמה והיה עולם ברוך הוא, ברוך עושה ודאשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, ברוך חלד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. יחידכי עולמים מלך משבח ומפרדד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני מלך מעולם בתשבחות. Moving along with the Ashrei, page 136. אשרי יושבי ביתך עוד יללוך סלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו יללו דוד. תהילת אדוני דבר פי, ביברך כל בשר שמקות לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. Hallelujah. 141. Hallelujah, hallelujah, bekodsho, hallelujah, hallelujah, birki auzo. Hallelujah, big vudotav. Hallelujah, Kerov Gulo, Hallelujah, Beteka Shofar, Hallelujah, Beneva Bechinor, Hallelujah, Betov Machol, Hallelujah, Beminim Beugav, Hallelujah, Betzotzle Shama, Hallelujah, Betzotzle Torah, Kol Neshama, Hallelujah, Kol Neshama, Hallelujah, hallelujah.
Uvado Shem Kvodo Le'olam V'Yimalech Kvodo Kol Haaretz. Amen ve'amen. The Song of the Sea, which we recited yesterday from the Torah on the 7th day of Passover, that we recite every morning, appreciating the thanksgiving of life and the blessings that we have. 143 in the middle. Az Yasher Moshe uvenei Yisrael et hashira hazot l'Adonai vayomru lemor Ashira l'Adonai ki gaoga sus v'rachvo rahama vayam Ozi v'zimratya vayehi li l'shua Zeli v'yanvehu Elohei aviva ramamenhu Adonai ish milchama Adonai shemo Markeva Parovechelo Yahara Vayam Umivchar Shalishav Tibeu Veyamsuf Tehamad Yachasyomo Yahardu Vimsalat Kimoaven. Adonai imloch le'lam va'ed, Adonai imloch le'lam va'ed, v'tikach Miriam v'yachad Aaron et otov yada, v'titzena chol anashim achadeha b'tuvim u'b'imchulat, v'tal lahem Miriam shilonai, ki gaga sus v'rachvo rama havayaham, ki lanai mlecha mashav goyim, v'elu mashim v'artim n'spatadar Yisrael, v'yital lanai mlecha, v'yad mlecha kol haaretz, v'yom al yanai echad, v'shemo echad. 145, top of the page. Nishmahat kochai tevarechet shimcha Adonai Eloheinu. Elohim 146. Kolatmotai tamarna Adonai michamocha matzilani mechazak mimeni v'ani avevion migazlo mid malachim miyishvalachim miarochlach hayal hagadol hagibor ben ha'ayal alyon konei shemayim va'aretz nalal chadshabechachan ve'ercha levarechet shem kodshecha kamor v'davi barchi nafshi et Adonai v'chol kravai et shehem kodshaho. Get to Rubenstein continues with our morning service, Shachari. Page 147, top of the page, Ha'el. Ha'el betatzumot uzecha hagadol bichod shemecha hagibor lanetzach vehanora benorotecha hamelech hayoshev al kiseh ram v'nisav shochen ad marom v'kadosh shemo v'chatuv ranenu tzadikim b'Adonai v'yeshanim navatila b'fi yesharim tithala uvdivrei tzadikim titbara uvyashon chasidim tidromam uvkerem kedoshim titkadash uvmakalot ribevot amcha beit Yisrael v'inayit mashim chamokim b'chol dor v'dor shekein chovat kol yitzrim v'fanech Adonai Eloheinu v'Elokei avoteinu v'imotenu להודו, להלל, לשבח, לפעל, לרומם, להדר, לברך, ולהוקלס, על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי, עבדך משיחך, ישתבח שמך לעד מלכנו,
אל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ ברכות והודות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני המלך הגדול בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אלפי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קדותי ביום מלכותי בחייכון ובכל חי בכל בית ישראל, בהגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם לעמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרמה וינשא ויתהדר ויתעלה, ויתעלה שמי קודשה בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה תמינן בעלמא ואמרו Amen. Cantor continues with the blessing of creation, the words of the Baruch Hu, the bottom of page 149 in our Siddur. Baruch Hu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach le'olam va'ed. Baruch Adonai Hamvorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam yotzer hod uborei choshech oseh shalom uborei et hakol. Since it is a weekday as opposed to Shabbat, we continue with Hameir La'aretz, page 152, middle of the page. Hameir la'zodanim aleh berachamim tuvo v'chadesh b'kol yom tanim maseh v'rishim. El Baruch Gedol De'am. You are to be praised, Adonai, our God, for the wondrous work of your hands, and for the radiant lights that you fashion, reflecting your glory always. Tiparach tzurenu malkinu v'golenu borek kedoshim. Yishtabach shemcha malkinu v'yotzenu shatim v'shosh. Kulam ahuvim, kulam berurim, kulam giborim, v'kulam osim meima, uvirat etzon konam. וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה ושירה וזמרה, ומברכים ומשבחים ופארים ומעריצים ומקדישים וממלכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם ומלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם מנחת רוח בשפה ברורה ורימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה Kadosh, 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 Adonai Tzvaot, Melech kol haaretz kevodo. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מנסים ומצרפים לעומתם משפטים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו. וברוך נמותיתנו לך לחלק הידיעה ושפטש ויוקיעו לבטות. המחדש בטובו בכל יום תמים, מעשה בראשית כאמור לעשה הורים גדולים כי לעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר ויזכך ולרמלה להודו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. Blessing before the Shema V'Rabbah, page 154. The cantor that lead us in Shema V'Hafta, page 154, top of the page of V'Rabbah. V'Rabbah Tanu Adonai Eloheinu chemla gdola v'tirachem al Talinu Avinu Malkeinu Malkeinu. והעירנו בתותך ומשפטך ויחד והביאנו לשלום בקרבות הארץ ותוליכנו כממיולתנו כי על פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך יחדך באהבה ברוך אתה אדוני, הבוחר במו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך,
והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We continue to ourselves the second and third paragraphs of the Shema, 156. Then the cantor will continue on 157, 156 through 157. ויאמר אדוני משה לאמור. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת, ויציב לכם מקיים יש לנו לדור ודור קיים ושמו קיים, וחיסון אחר ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, מלכנו מלך אבותינו ואימותינו, גואלנו גואל אבותינו ואימותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו מצילנו מלם שמך אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו ואימותינו אתה הוא מעולם. Humbling the haughty, raising up the lowly, freeing those in chains, redeeming the poor, helping the weak, and answering God's people when they cry out. Who is like you, O God, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praises, working wonders? The song of Passover, the song of the sea, the introduction to Mi Chamocha and the Amidah. The cantor continues, middle of 158, Tilot Le'el Elyon. תהילות להל עליון ברוך הוא מבורך, משה מרים ובני ישראל חנו שירה בשמחה רבה ועמדו כולם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמך שפתיים, יחד כולם הודו והמלכו ויאמרו, אדוני ימלך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, תכינו מלכה, יהודה וישראל, גואלנו Shema, Kedosh Israel, Baruch Atah Adonai, Israel. Cantor begins the Amidah as we turn to page 306 for this special Amidah for the holiday of Passover. 306, left-hand side. Baruch Atah Adonai, Eloheinu, Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor veHaNorah, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim Bekonei HaKol, V'zocher Chasdei Avot ve'imahot, U'mevii Goel Livnei Bneihem, L'man Shemo B'Yahava, Melech Ozer Foked U'Moshiach U'Magen, Baruch Atah Adonai, Magen Avraham U'Foked Sarah, Atah Gibor Le'olam Adonai, Mechayim Eitim Atah Rav Lehoshia,
מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומדום מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה החיות מתים, ברוך אתה אדוני, וחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מנסים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני במקומו. במקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכימו אנחנו לך, מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון, תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים, בעינינו תרדנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, בעינינו תרדנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד, על ידי דוד, על ידי דוד, משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מגדולי ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, המלך הקדוש. We continue to ourselves the private prayers of the Amidah, the last four blessings. They begin on page 309 and they end on page 314, adding the appropriate lines for Passover, 309 through 314. שמך גדול והקדוש עלינו בראת, ותיתן ולכרון כל חנית ישראל לפניך, ובטוב וטובה לפניך, ולכם שלום ויחד, יום חג המצות, ובטובה, ופקינו ולברכה, ושיענו ולחיים, צינו בחמדך, כאשר רצית והביתה לבחנו. בשמחה ובששון, מועדי קודשך ישמחו בחסד וקדשי שמך, ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים. צמנים, יזכרו פעילותו, וישב אדוני וגיל ביתך, גאולתו ולתו ורצון. ושפעת ורחמים, ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינתו לציון,
הכל ישראל, הכל ישראל עמך, ברכנו אבינו כולנו כאחד, ביד פניך, כי ביד פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, שלום, שלום, טובה וברכה, עם בחסד ורחמים ורחמים. We continue with the Hallel service, the appropriate Psalms for this last and final day of Passover. We are going to continue with the Hallel service, page 316, top of the page. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et ha'Hallel. Hallelujah, hallelujah, Avdei Adonai, hallelujah, et Shem Adonai, Yehi Shem Adonai mevorach, me'ata ve'ad olam, mimizrach shemesh ad mevorach. Mehulal Shem Adonai, Ramalchu Goyim Adonai, Al Hashamayim Kevodo, Mikadonai Eloheinu, Amad Bihila Shavet Hamashpili Lidot, Bashamayim Uvaretz, Mikini Me'afaga, Me'ashpot Yanim Evyon Lehoshivi Im Nedivei Amo, Moshiv Yakeret Habayit, Em Havanim Smecha, Hallelujah, Betzet Yisrael, Mitzrayim, Bet Yaakov, Me'am Loez, Hayta Yehuda Lekocho, Yisrael, Mam Shelotav, Hayam Rav, Hayanos, Hayarden Yisov Le'achor, Harim Rakedu Che'elim Gevot Kivnei Tzon Malech HaHayam Kitanus Hayarden Tisov Le'achor Harim Tirkedu Che'elim Gevot Kivnei Tzon Milifnei Adon Chuli Haaretz Milifnei Elot Yaakov Hahofechi Hatzor Agamayim Kalamish Lemainomai. As it is half Hallel today on the last day of Passover, we continue with 317 at the middle of the page, a selection from Psalm 115, Adonai Zecharanu Yevarech, page 317 in the middle of the page. Adonai Zecharanu Yevarech, Yevarech et Beit Yisrael, Yevarech et Beit Aharon, Yevarech Yirei Adonai, Haktanim Im Hagolim, Yosef Adonai Alechem, Alechem ve'avinechem, Beruchim atem Adonai, Oseh Shamayim va'aretz, Shamayim Adonai, ve'haaretz natan livnei Adam,
Lo hametim ya hallelujah. Velo kol yordei duma. V'anachnu nevarech ya. Me'ata ve'ad olam. Me'ata ve'ad olam. Hallelujah. We continue towards the bottom of 318, a selection from Psalm 116, Ma'ashiv Ladonai, 318 at the bottom. Ma'ashiv Adonai kol tagmulo hi alai. Lecha esbach zevach toda ubeshem Adonai ekra nedarai l'Adonai ashalem negana lechol amo bechatzrot bet Adonai betochechi Yerushalayim bechatzrot bet Adonai betochechi Yerushalayim. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Adonai, kol goyim shabchu, kol ha'umim, ki gavod aleinu, chasdo be'emet Adonai, le'olam hallelujah. Hodu l'Adonai ki tov, ki le'olam chasdo, ki yomarna Yisrael, ki le'olam chasdo, yomruna beit Aharon, ki le'olam chasdo, yomruna yirei Adonai, ki le'olam chasdo, ki le'olam chasdo. Min hametz akarati aneini lamechavia. Ozi vezimrat ya vayehi li lishua. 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 Pitchu li sha'arei tzedek avo v'amodeya. Pitchu li sha'arei tzedek avo v'amodeya. Zeh hasha'ar l'Adonai tzadikim yavohu bo. Zeh hasha'ar l'Adonai tzadikim yavohu bo. Odecha ki anitani v'atehili lishua. Odecha ki anitani v'atehili lishua. Even masu habonim hayta lerosh pina. Even masu habonim hayta lerosh pina. Met Adonai hayta zot hi nivla b'einenu. Met Adonai hayta zot hi nivla b'einenu. Zeh hayom asa Adonai nagila v'nismecha bo.
Zehayom asa Adonai, Nagiva v'nismecha bo. Ana Adonai Hoshiana, Ana Adonai Hoshiana, Ana Adonai Hoshiana, Ana Adonai Hoshiana, Ana Adonai Hatzlichana, Ana Adonai Hatzlichana, Ana Adonai Hatzlichana, Ana Adonai Hatzlichana. Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem mibeit Adonai. Baruch haba b'shem Adonai, berachnuchem mibeit Adonai. El Adonai v'haya elanu, yisrucha ba'avotim arkanot hamizbeach. El Adonai v'haya elanu, yisrucha ba'avotim arkanot hamizbeach. Eli ata ve'odeka, Elohai Adonai, Eli ata ve'odeka, Elohai Adonai, Odul Adonai ki tov, ki le'olam chasdo. Odul Adonai ki tov, ki le'olam chasdo. Yalelu Adonai Eloheinu kol ma'asecha v'chasidecha tzadikim osei retzonecha. V'chol chavit Yisrael v'yadoni baruch hu v'shlichu. Ki lecha tov leodot ul shimcha lezamer, ki me'olam ve'ad olam ata el baruch ata Adonai, melech mehulal batishbachot. Amen. The cantor concludes the Shacharit service with Kaddish Shalem, and then we'll head right into the Torah service. Today we'll be taking out just one Torah and reading from the Maftir Aliyah, which we have been reading throughout the holiday of Passover, the announcement of the 8th day of Pesach in just a few minutes. Page 321, Kaddish Shalem. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabba, Amen. Be'alma divra kirutei ve'yamlik malchutei, v'chayechon u'vyomechon, u'v'chayedecho beit Yisrael, ba'agala u'bizman kari ve'imeru, Amen, Amen. Amen. Yeshmei Rabba mevorach, Le'olam u'lamei almaya. Yitbarach v'yishtabach, yitbarach v'yitromam, yitnaseh v'yithagar, yit'aleh v'yithalach. Shmei dekudesha b'richu le'ela minko b'chata v'shirata, tushbechata v'nechamata, ta'amira me'alma, v'imeru, Amen, Amen. Titgabal tzotahon v'otahon decho Yisrael, Odam avuhon v'vishmaya v'imeru, Amen, Amen. Yesh lamaraba mishmaya v'chaim aleinu, ve'al kol Yisrael v'imeru, Amen, Amen. Oseh shalom b'mroma, u'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel v'imeru, Amen. Our Torah service begins on this 8th day of Passover, page 322, as we prepare to read from the book of Numbers, the offering that was brought to the temple on the holiday of Passover. It's a reading that we recite each and every day. There are other readings that we also recite, but since we're going to do just one aliyah together, we'll be reading from the book of Numbers, chapter 28, verse number 19. We'll take the Torah out first, 322, Ein Kamocha. Ein kamocha v'Elohim Adonai, ve'ein kema'asecha, malchutecha malchut kol olamim, u'memshaltecha b'chol dor v'dor. Adonai melech, Adonai malach, Adonai
Adonai oz le'amo yitain. Adonai yivarech et amo v'shalom. Avarachamim heitiva v'chtzoncha et Tzion. Tivne chomot Yerushalayim. Tivne chomot Yerushalayim. Ki becha levad batachnu. Melech Elam v'nisa Adon olamim. The ark is now open as the cantor will continue with us. Vayehi bin Salah Aaron, middle of 322. Vayehi bin Aaron, vayomer Moshe, Kuma Adonai v'yafutzu oivecha, v'yanusu mesanecha mipanecha, ki mitzion tetzeh Torah, ki mitzion tetzeh Torah, udevar Adonai mirushalayim. Baruch Shenatan Torah Torah, Baruch Shenatan Torah Torah, le'amo Yisrael b'kedushato. As we take the Torah from the ark, the cantor continues with the 13 attributes of God, page 323. Adonai, Adonai, El Rachum Bechanun, Erech Apayim Berach Chesed Be'emet, Notzer Chesed Lalachim, Noseh Avon V'Pesha V'Chata'a V'Nakeh. Adonai, Adonai, Erachum Bechanun, Erech Apayim Berach Chesed Be'emet, Notzer Chesed Lalachim, Noseh Avon V'Pesha V'Chata'a V'Nakeh. Adonai, Adonai, El Rachum Bechanun, Erech Apayim Berach Chesed Be'emet, Notzer Chesed Lalachim, Noseh Avon V'Pesha V'Chata'a V'Nakeh. May the words of my mouth, the meditations of my heart be acceptable to you, Adonai, my rock and my redeemer. I offer my prayer to you, O God, at this auspicious time on the 8th day of Passover. God, in your abundant mercy, answer me with your faithful deliverance. The cantor continues with Va'anita Filati, middle of page 323. Vani tefilati lecha Adonai et ratzon Elohim berach chastecha aneni aneni באמת אישך ואני תפילתי
Before Cantor leads us in Shema, the Torah is here, so you can take a chance, as we've been doing on Zoom, to take a kiss from the Torah before we read from it. The Cantor continues on page 325, Shema Echad Gadlut. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Gadlu Adonai iti unromema Shemo Yahda. Lecha Adonai hagedula v'hagevura v'hatiferet v'hanetzach v'hahod kicho v'shamayim u'ba'aretz. Lecha Adonai hamamlecha v'haminaseh lechol v'rosh. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lahadom raklav kadoshu. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehakodsho ki kadosh Adonai Eloheinu. We are going to recite one aliyah this morning on this 8th day of Passover. We're going to be reading a selection from the book of Numbers. I believe that we sent the Torah reading out earlier before the Chag or during the Chag, and hopefully everyone received that Torah reading. We are going to be reading from verse number 19 on page 932. If you have a Chumash, if you have a Bible, it's in the book of Numbers, chapter 28, verse 19. The illustration of the offering that was brought to the temple on the holiday of Passover. We'll do the blessing before and after together, and we'll read from the Torah. As soon as the rabbi finds his place, there we go. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'ikravtem ishe ola l'Adonai parim b'nei bakar shnayim v'ayil echad v'shivach v'asim b'nei shana תמימים יהיו לכם, ומנחתם סולד בלולב השמן, 3 עשרונים לפר, ו2 עשרונים לעיל תעשו. יסרון תעשה לכבש האחד לשבעת הכבשים, וסיר חטאת אחד לכפר עליכם. מלבד עולת הבוקר אשר לעלות התמיד תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום 7 ימים, לחם איש ריח ניחוח לאדוני, על עולת התמיד יעשה ונזכור, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. We offer a blessing of healing for those who are ill in our community. So when you have the opportunity in a moment of quiet, we offer blessings for those who are ill, the thousands of people, the over hundreds and thousands of people that are suffering from this virus on this Passover, that we hope that this plague will pass over, will leave us in humanity, and that we can get back to embracing each other and being together in a physical place.
Mishaberach Avotinu Avraham Yitzchak v'Yaakov, Sarah Rivka Rachel v'Leah, Yivarech v'Yapeta Cholim. May God bless our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. Bring blessing and healing to those who are ill. Let's think about others that we are praying for on this 8th day of Passover. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Yitkadav, yitkadash shemei rabbah, be'amad divra kidutei be'amlich malchutei, bechaye echad uvyom echad, uvchaye dechol beit Yisrael. Bagala, Bagala, Uvizman Kari Beimru, Amen. Yeshme Rabba Mevarach, Le'alam Le'amaya, Yitbarach, Vishtabach, Vitbar, Vitrabam, Vitnase, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmei de Kudisha, Bdechu, Le'alam Inko Berchata, Veshirata, Tush Bechata, V'nechemata, Damiran Be'alma Ve'imru. Amen. We'll address the Torah as the cantor leads us in Vezot HaTorah, and then we'll take over with the Haftarah. Vezot HaTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai beyad Moshe. As the Torah is dressed, the cantor will be reciting the Haftarah for the 8th day of Passover. If you have a Bible, it is from the book of Isaiah, chapter 10, verse number 32. The illusion of Isaiah is the source of national optimism and hope, as the holiday of Passover talks about goodness and justice and truth and redemption. And this is the final Haftarah that we recite during this holiday season of Passover. Page 1316, if you have a Chumash, the book of Isaiah, chapter 10, verse 32. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nvi'im tovim, v'ratza v'divrehem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai, habocher b'Torah u'b'Moshe avdo, u'b'Yisrael amo, u'b'nvi'ei ha'emet b'hatzedek. Od hayom benov lamod, yenofet yado had batzion, givat Yerushalayim. Hine ha'adon Adonai tzvaot, mesaef pura, b'ma'aratza, beramei hakomad yeduim, v'hagvohim yishpalu, v'nikach, sivchei hayad babarzel, Ve'halvanon ba'dir yipol, v'yatza choter migeza yishai, ve'netzer mishorashav yifreh. V'nacha alav ruach Adonai, ruach chochma u'bina, ruach etza u'gvura, ruach da'at v'irat Adonai. V'haricho b'yirat Adonai, v'lo lemar'eh einav yishpot, v'lo lemishma oznav yochiach, v'shafat b'tzedek dalim, v'yochiach b'mishor, le'an ve'aretz, v'hika eretz v'shevet piv, uvruach sfatav yamit rasha, v'hayat tzedek ezor motnav, והאמונה אזור חלציו, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. ופרה ודוב תראינה יחדיו ירבצו ילדיהן, ואריה
כבקר יאכל תבן. ושעשה יונק על חור פטן ועל נעורת ציפוני גם הוא ידו הדה. ולא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני כמים לים מכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי, אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרשו, והייתה מנוחתו כבוד. והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוס ומכוש ומאלם ומשנער ומחמת ומאיי הים. ונשא נס לגויים ואסף נדחי ישראל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. ושרה קנאת אפרים וצוררי יהודה יכרתו. אפרים לא יקנא את יהודה ויהודה לא יצור את אפרים. ועפו וחטף פלישתים ימה יחדיו יבוזו את בני קדם, אדום ומואב, משלוח ידם ובני עמון משמתם. והחרים אדוני את לשון ים מצרים, והניף ידו על הנער בים רוחו, והיכהו לשבעה נחלים, והדריך בנעלים, והייתה מסילה לשאר עמו אשר יישאר מאשור, כאשר הייתה לישראל ביום עלותו מארץ מצרים. ואמרת ביום ההוא עודך אדוני כי ינפת בי, ישוב אפך ותנחמני. הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד, כי עוזי וזמרתי אדוני ויהי לי לישועה. ושבתם מים בששון ממעייני הישועה, ואמרתם ביום ההוא הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, הזכירו כי נשגב שמו. זמרו אדוני כי גאות עשה, מודעת זאת בכל הארץ. צהלי אדוני יושבת ציון, כי גדול בקרבך קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן העומד ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אף לא ישוב ריקם, כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. האל הנאמן בכל דבריו. אמן. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. משמח ציון בבניה. אמן. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו. על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבד עולם ועד.
Baruch atah Adonai, Baruch Baruch Shemo. Magen David. Amen. Al HaTorah ve'al ha'avodah ve'al hanvi'im ve'al yom chag hamatzot hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu l'sason u'simcha lechavod u'tif'aret al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim lach u'mbarchim otach yitbarach shimcha befi kochai tamid le'olam va'ed Baruch atah Adonai Baruch Shemo. Mekadesh Yisrael v'hazmanim. Yasher Koach to Cantor for the Haftarah this morning. Thank you so much. My pleasure. The time has come for us, my friends, to recite our memorial prayers, as it is now 10:30, which is the time that we had thought Yizkor would approach for today. Before we offer our blessings, a reminder we're going to be using our Yizkor supplement that we sent to you before the holiday. If you don't have that, and you happen to have the Siddur, the text is a little bit different. I'll try to keep us along with the page numbers of our memorial prayers. Having said that, there are actually 7 times during the year that we memorialize loved ones. 3 are holidays, and then 4 are special Yizkor times that we commemorate the souls of loved ones. The first being Yom HaZikaron, a more modern day where we memorialize our fallen soldiers that have fought for the independence of the state of Israel. The second one is Yom HaShoah, 5 days after Passover, where we usually gather as a community to remember our loved ones who sacrificed their lives, who unfortunately lost their lives to Hitler and the Nazis. May their names be blotted out from human history as we remember the Shoah, we remember the Holocaust. This year, that's going to look a little bit different, but please, I urge you on Tuesday to think about the Holocaust, to think about our loved ones that died in the camps, that died in those years of darkness for our history. Again, Yom HaShoah this coming Tuesday. The third one on the holiday list is called Tisha B'Av, the 9th of Av, when we memorialize the destruction of the temples that befell Jerusalem. These 3 days are days of importance when we recite prayers in memory of loved ones. And then we have Yizkor, the memorial service of psalms, of personal prayers that we recite 4 times a year. The first, of course, on Yom Kippur, the Day of Atonement, we ask our loved ones for forgiveness. The other 3 times are the biblical festivals of Sukkot, Shavuot, and Passover, that at the end of the holiday, although we rejoice, there's a bit of sadness as we miss loved ones who celebrated holidays with us that are no longer here. There's a parable, of course, of the angels in heaven dancing when the Egyptians are drowned at the sea. And God says, "Why are you dancing when my creatures have lost their lives?" So similar on the festivals, it's a time for dancing, but it's also a time for crying. And I'd like to acknowledge on this 8th day of Passover, there's an 8th day in addition to these 7, and that is today. On this 8th day of Passover, the 8th time that we recite Yizkor metaphorically is for the so many people that we've lost this year, especially to this coronavirus. May their memories be a blessing, may their souls be at peace, and may we one day, sooner rather than later, and I mean sooner rather than later, find a cure for this virus that we can all go back to dancing and celebrating our holiday of Passover together. We are in our Yizkor supplement that the cantor will be leading us in. It's on page 4 in the supplement, page 330, along with 331, the Hebrew text from the Psalms. The words are a little bit different, so we will be going by our Yizkor supplement. On page number 4, as the cantor leads us, selections from Psalm 144 and Psalm 144 and Psalm 90, page 4 in our supplement. Adonai ma'adam vateda'ehu ben enosh vatechashbehu Adam lahevel dama yamav ketzel
בבוקר יציץ וחלק, לערב ימולל ויבש. למנות ימינו כן הודה, ונביא לבב חוכמה. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי, ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. We continue with our private memorial prayers, as there is a time for everything, a time for all things under the sun, a time to be born and a time to die, a time to laugh and a time to cry, a time to dance, a time to mourn, a time to seek and a time to lose, a time to forget and a time to remember. Euskor is the time when we remember those moments of appreciation, those moments of love, those moments of family. Our generations are bound to each other as children remember parents. Love is strong as death, as husbands and wives remember their mates. Unconditional love is unmatched as parents remember their children. Brotherly and sisterly love is undefined as siblings remember their brothers and sisters. Memory conquers death's dominion as we now remember our grandparents, other relatives, and friends. Our feelings of compassion for those that we have lost may be just a reflection of the compassion God feels in seeing all of God's creatures. Our response is proof of all of God's reality, never forgetting and always remembering. Our private prayers in our Yisker supplement, our booklet, begin on page 9, and they continue through page 15, pages 9 through 15, in memory of loved ones. And in the prayer book, the personal prayers are on 335, and they continue through 335, also at the bottom of the page for appropriate relatives and friends. May God remember the souls of the martyrs of our people who gave their lives for the sanctification of God's name, and the men, women, and children who were slaughtered, burned, and killed in the Holocaust, that we will observe this coming Monday night and Tuesday, 5 days after the holiday of Passover. In their memory, we pray, may our lives reflect a measure of their bravery, their dedication, and purity of soul. May their souls be bound up in the bond of life. May they be remembered with honor. May they rest in peace at your right hand forever. And we say, Amen. We will be memorializing our loved ones from the Holocaust this coming Tisha B'Av this summer with appropriate texts, readings, and candle lighting.
May God remember the souls of all those of the house of Israel who sacrificed themselves to establish the state of Israel, who have perished in its defense, and those slaughtered in acts of terror. In their memory we pray, may the memory of their bravery, their dedication, and their innocence be with us throughout time. May their souls be bound up in the bond of life. May they be remembered with honor. May they rest in peace at your right hand forever. And we say, Amen. May the God of Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah bring comfort to those families who have lost loved ones these past few months due to this coronavirus pandemic. May their souls be at peace. May there be no pain and suffering. May they be remembered with honor. May they rest in peace. May we continue to find that cure for them and for all of us. And we say, Amen. Amen. The cantor continues with a memorial prayer for all of the departed, page 18 in our supplement, page 336 in the middle of the page of the prayer book, El Malei Rachamim. El Malei Rachamim Shochein B'Meromim Hametzeh Menucha Nechona תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה, שהלכו לעולמם בגן תהי מנוחתם. אנא בעל הרחמים, הסתירם בסתר כנפך לעולמים, וצרור מצרור החיים, את נשמותיהם. Adonai hu nachalatam, v'yanuchu b'shalom al mishkavam, v'nomar Amen. Exalted, compassionate God, grant perfect peace in your sheltering presence among the holy and the pure, whose radiance is like the heavens, to the souls of all those we have recalled today. May their memory be a blessing. May they rest in paradise. Master of mercy, may they find eternal shelter beneath your sheltering wings. May their souls be bound up in the bond of life. Adonai is their portion. May they rest in peace. And let us say, Amen. We read together Psalm 23 in the English, followed by the mourner's Kaddish. Adonai is my shepherd, I shall not want. God lays me down in green pastures, leading me beside the still waters. Renews my life, guides me in right paths, for that is God's way. Though I walk through a valley as dark as death, I fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff together comfort me. You spread a table before me in full view of my foes. You anoint my head with oil, my cup is overflowing. Only goodness and steadfast love shall pursue me all the days of my life, and I shall dwell in the house of Adonai forever. We recite the mourner's Kaddish in our Yizkor booklet on page 20, and in the Sidur on page 338. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uvchaye dechol beit Yisrael, ba'agala v'izman kariv v'imru, Amen. Yehi Shmei Rabbah Mevarach Le'alam Lalmei Almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar v'yit'aleh v'yithalal Shmei Dekudsha Brechu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tishbechata v'nechemata ta'amiran be'alma v'imru. Amen. Yehi Shlama Rabbah min Shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru, Amen. Oseh shalom b'imramav,
Hu Ya'aseh Shalom Aleinu ve'al Kol Yisrael ve'imru. Amen. May the one who creates peace on high bring peace to us, to all of Israel, to all who dwell on earth. And we say, Amen. I want to just give one final remark before we continue with the Ashrei. And that is this coming Tuesday is Yom HaShoah. Our men's club usually has the tradition of handing out yellow candles in the mail to us. And because of coronavirus, we're not able to do that this year. And we'll have to postpone that to a later date on Tisha B'Av. But if you're going to the grocery store appropriately with masks and for safety, if you go to the kosher section, you'll find yahrzeit candles. Please, I encourage you to take a yahrzeit candle, to take it home with you, to light it on Monday night in memory of those who perished in the Holocaust. And also perhaps take a second candle. Take a second candle to take home and to light in memory of all of those that have lost life in this virus pandemic. Whether we know them or whether we don't know them, there are so many lives that have been lost. The book of Proverbs says, Ner Adonai nishmat Adam. The candle of God is the soul of a human being. Please, let's remember the souls of those who perished in the Holocaust, remembering souls of our dear ones and those who have lost life around the world in the last few months. We continue with the Ashrei, and on a brighter note, as we go to page 339 in the Siddur, that if you would like, Cantor and I always loved, and it was great yesterday and over Shabbat, getting public messages. I see a couple of people that have written Chag Sameach. So if you would like to write something or share something, the Cantor and I will see it, and everyone will see those messages. So we would appreciate just a hello. It's hard to be alone in a sanctuary or where the Cantor is, and so we'd love to see our community wishing everyone a Chag Sameach. We continue with the Ashrei, page 339. Ashrei Yoshvei Beitecha Od Yalelucha Salah. Ashrei Ha'am Shekacha Lo, Ashrei Ha'am Sh'Adonai Elohav. Tehillah LeDavid, Adonimcha Elohai HaMelech, Va'avarcha Shimcha Le'olam Va'ed. Bechol Yom Avarcheka, Va'ahalala Shimcha Le'olam Va'ed. Gadol Adonai Mehulal Me'od, Ve'li Gdulato Ein Cheker. Dor ledor yishabach ma'asecha, ugvurotecha yagidu. Hadar kevod hodecha, v'divei niflotecha asicha. Ve'ezuz norotecha yomeru, ugdulatcha asaprena. Zecher avtuvcha yabi'u, v'tzitkatcha yenanenu. Chanun v'rachum Adonai, erech apayim ugdol chased. Tov Adonai lakol, v'rachamav al kol ma'asav. Yoduch Adonai kol ma'asecha, v'chassidecha yevarchucha, kevod malchutcha yomeru, ugvuratcha yedaberu, lehodia livnei ha'adam gevurotav, uchvod hadar malchuto, malchutcha malchut kol olamim, umemshaltecha bechol dor vador, somech Adonai lechol hanoflim, v'zokech lechol hakfufim, Eine chole lecha yesaberu, ve'ata noten lahem metochlam be'ito, poteach et yadecha, u'maspia lechol chai ratzon. Tzadik Adonai bechol deracha, v'chasid bechol ma'asav. Karov Adonai lechol kor'av, lechol asher yikra'uhu be'emet. Ritzon yireav ya'aseh, ve'et shavatam yishma v'yoshiem. Shomer Adonai et kol ohavav, v'et kol harishayim yashmid. Tilat Adonai yedaber pi, v'yivarech kol basar shem kodsho le'olam va'ed. V'anachnu nevarech Yah, ve'ata ve'ad olam. Hallelujah. We'll be returning the Torah to the Ark as the Cantor will lead us in Yahalelu. I'll lift the Torah up a second time so everyone has a chance to kiss the Torah before the Cantor continues. Yahalelu, page 340, followed by Le David Mizmor and Eitz Chaimhi. Yehalelu et Shem Adonai, ki nizgav shemo levahoto, hoto al eretz v'shamayim, vayarem keren liyam.
בכל חסידת לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה, לדוד מזמור. לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה, כי הוא על ימין יסדה, ועל נרות יכוננה. מי יעלה בהר אדוני, ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה. יישא ורחמי את אדוני, וצדקה מאלוהי אישו, זה דור דור שם, תבקש לפניך יעקב סלע. זהו שערים ראשיכם, וזהו פתחי עולם, יבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני, עזוז וגיבור, אדוני, גיבור מלחמה. זהו שערים ראשיכם, וזהו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות, הוא מלך הכבוד. סלע, ובנוחו יאמר כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושרת דרכיה, דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. The cantor continues with the introduction to the Musaf service, page 342, followed by the Amidah on page 343. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד דברה קילותי, וימליך מלכותי, וחייכון ויכון חי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם לא מהלמיה יתברך. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה, ושבחתה ונחמתה, דמיירן בעלמא וימרו, amen. We continue with the Musaf Amidah for Yom Tov, page 343, the left-hand side, followed by 344 and 345. Baruch atah Adonai Eloheinu Elokei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, El HaGadol HaGibor HaNorah, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim V'Konei HaKol, V'Zocher Chasdei Avot V'Imahot, ומדיגו אל לבני בניהם למען שמו ואהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, בחיי מתים אתה רב להושיע. מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, בחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים,
ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, בחיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוד, שיח זרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, כך כתוב היה נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו, כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני במקומו הוא ייתן ברחמים, ויחונם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו והוא ישמיענו, ברחמיו שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדיר אדירנו, אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, והייתה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ונצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו, לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. We continue to ourselves the conclusion of the Amidah, this final time for the holiday of Passover, 346 through 354 in our Siddur, again for the final time, adding the lines for the 8th day of Passover. תשתחוו לפניך לעשות חובותיהם בבית בחירתך. הבית הגדול והקדוש נקרא שמך מפני יד שנלחמת במקדשך. נצום לפניך אלוהינו ואבותינו ואמותינו, מלך רחמן המשיב פנים לכולם, שתשוב ותרחם עלינו מהמקדשך ברחמך הרבים, ותיתננו מרבות גדל כבודו. אבינו מלכנו, כל לכבוד מלכותך עלינו נהרה, והופענו נעשה עלינו עיני כל חי, וכאן פזורנו מבין הגויים, ונפוצותינו כנס מירכתי הארץ. אבינו ציון יכבדנה, ירושלים בית מקדשך בשמחת עולם, ששם עשו אבותינו
לפניך את קורבנותיהם, תביעים כתבם, נצבים כהלכתם, ואת מוסף יום חג המצות הזה, עשו בכתבונך בעלת מצוות רצונך, ובתורתך, הייתי משה עבדך מפי כבודך קמו. שירתני שלנו נתונים לכל שמונה, אחד שבע כסרי, שנתיים לכם, מנחתם מסכם כלכים דובר, שלושה צונים הפרשנסים, היו יסלמו כסרים כסקס, שתמידים כהלכתם. בני ביתך כבתחילה, וכונן מקדשך, ומלחנו עלינו בבניינו, ותיקונם. שלא יראה כל כל שמך, בחג המצות, בחג השבועות ובחג הסוכות, משכנת ידו כברכת אדוני עליכם, אשר נתן ונעשים בברכת מולדך, לחיים ושלום ושמחה וששון כאשר רצית, ואמרת לברכנו ויהודים. וצאן דקודשך ישמחו בך ישראל. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני הטוב שמך לחנך להודות. We continue with Kaddish Shalom. We thank the cantor for her beautiful melodies during the silent Amidah, melodies that connect with that Amidah, with its liturgy. Page 203, Kaddish Shalom. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד דברה קריאותי וימליך מלכותי בחייכון ומכון וחי תכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב ואמרו, אמן. יש לרבה מברך, לעלם ולעלמי המאיה יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ותמן ינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה, בריחו. לילה מכל ברכתה ושירתה, תשבחת ונחמת אדם אילן מעלמה ואמרו, אמן. תתקבץ אותנו ואותנו כל ישראל, קודם אבוהון דבשמיא ואמרו, אמן. יהי שלום רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. העושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו, אמן. Our final prayers, Ein Keloheinu and Aleinu, 204, 205.
Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, non como nuestro Dios, non como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Micha Eloheinu, Micha Adonenu, Micha Malkeinu, Micha Moshienu, quien como nuestro Dios, quien como nuestro Señor, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador. No del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshienu, lo haremos nuestro Dios, lo haremos nuestro Señor, lo haremos nuestro Rey, lo haremos nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Tú el nuestro Dios, tú el nuestro Señor, tú el nuestro Rey, tú el nuestro Salvador. So whether we eat kitniyot or not on Pesach, we want to thank the Keter for her Sephardic rendition of Ein Kelohinu today, certainly getting us ready for the end of Pesach. Aleinu, page 205. Aleinu l'shabeach l'adon l'hakol l'tet gedula le'yotzeh b'reshit shelo asanu kigoyei haratzot velo samanu k'mishpachot ha'adama shelo sam chelkeinu kahen v'gon aleinu kechol hamonam v'anachnu korim u'mishtachavim u'modim Lifnei melech malkei hamlachim hakadosh baruch hu. Ne'unot Hashem. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Those who wish to recite Mourner's Kaddish, not only for loved ones, but for those who have lost lives over the last few months due to this virus, please feel free to say Kaddish for them. Please feel free to say Kaddish for those that we will remember this coming week for Yom HaShoah 207 in our prayer book. Yitgadal v'yitgadash shemei rabbah be'alma divra kirute v'yamlich malchute b'chayechon uvyom echon Uvchaye dechol Beit Yisrael, Ba'agala v'zman kariv v'imru Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach le'alam lalmei amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar v'yit'aleh v'yithalal Shmei dekudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata. Damiran be'alma v'imru, Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru, Amen. Oseh shalom b'mramav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru, Amen. Just a few brief announcements. Thank you so much to everyone for joining us for our 8th day of Pesach. Thank you to Cantor, as always, for her beautiful davening.
Tomorrow evening, Kabbalat Shabbat begins at 6 o'clock p.m. Shabbat morning begins at 9:30 in the morning. We will again be on our Zoom platform. We have a bat mitzvah of Talia Burr. So we're excited to celebrate with Talia this weekend. She's ready to go. We're ready to go. And hopefully you're all are ready to go. Just follow online for our live stream. And we look forward to seeing you on Shabbat. As I mentioned in our group chat, Pesach is over at 7:15. So whatever your chametz will be of choice, enjoy, enjoy, and enjoy. That's the most important. And we should all have health soon enough and speedily in our days, as Adir Hu reminds us, Bimhera v'yameinu, that speedily in our days we will have health and we can reconnect. Adon Olam, page 211, and then we'll make Kiddush. And Motzi Cantor, I got some matzah. I didn't know if you had any. All right, good. Somewhere, I'm not sure where. I've got it. So I'll make Kiddush and Hamotzi today. Yeah, I was going to say I had kosher Pesach Mandelbrot. I could have brought that. Oh, okay. Well, we'll figure that out. So anyway, Adon Olam 211. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Li Et Nasa V'Chefso Kol Hazan Elef Shemo Nivra V'Acharei Kiflot HaKol Levado Yimloch Nora V'Hu Haya V'Hu Hoveh V'Hu Yeh B'Tifara Vehu echad v'yein sheni lehamshilo lehachpira v'liheshit v'litach lipelo ha'oz v'hamisa Vehu eli v'chai goali v'tzor chevli v'eitzara Vehu nisi umanos li v'nat kosi v'yom ekra V'yado kidruchi v'eti sham v'yachira v'imruchi geviati Adonai li v'lohira Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Li Et Nasa V'Chefzo Kol Hazai Melech Shemo Nikra Chag Sameach. Chag Sameach, everybody. Blessing over the grape juice or wine. V'adaber Moshe Moadeh. Adonai B'nei Yisrael Savri Kihila Shalanu Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Bodei Padi Hagafen Amen. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Last time, Hamotzi Lechem Min Haaretz. Delicious matzah. I'm not going to miss it at all, Cantor, for the next year. Not one bit. Anyway, Chag Sameach, everyone. Chag Sameach, everyone. And hi to the New Yorkers who tuned in for my parents' chavura. These are people who have known me since I was little, so it's very sweet that I think they tuned in. That's awesome. And to other visitors and congregants, we want to wish you a Chag Sameach, a happy Passover. We're going to sign off for now, and hopefully we'll see you on Shabbat. Chag Sameach, Cantor. Chag Sameach. Take it easy, Rabbi. Okay, bye-bye. Bye.